KIO up hkan ginra kata COVID-19 ana sanli a majaw, laika sharin jawng ni hpe pat tawn da ai shata manga du nga sai majaw, Alem Bum lahta sang jawng bawda nga jawng ma ni, marai 500 grup yin daram gaw, tinang buga mare de bai nhtang wa sai lam Alem Bum lahta sang jawng up kaw na chye lu ai. Dai ning, 2021, 2022 hpaji ladaw Alem Bum jawng gaw, jawng ma marai 2200 jan nga ai kaw na, bawda nga jawng ma marai 1500 jan nga ai re. Ya dan jawng ma marai 500 grup yin wa sai re lam hpe mung Alem Bum lahta sang jawng up sara kaba Hkawng Lum tsun ai. Ya gaw, anhte ndai jawng galoi hpaw na re, hkrak ngu na ma anhte ma n lu tsun ai ga re, jawng ma ni hku nna, kanu kawa ni hku nna, she wa sa na, dai ning na hpaji ladaw gaw, n lung sai, nta de she wa sa na, nga ni hpe gaw, anhte gaw, wa na ahkang jaw ai, grai na hkum pat ta lam n nga ai, n galaw ga ai ngu. Dai re ai majaw gaw, ya nkau mi gaw, kanu kawa ni, jawng ma ni, myit hkawn ai ni gaw, dai hku rai na wa mat re ni rai ma law. Rai na ya ndai kaw mung, hpa mi rai timung, jawng hpaw ai hpe naw la taw ai jawng ma ni ma naw nga ai hku re. Dai ning na hpaji ladaw gara hku rai wa na lam hpe ginjaw hpaji dap kaw nna mung, hpa tsun ai lam n nga ai hte, bawda kaw sa bang da ai jawng ma kanu kawa ni mung, myit ung ang nga na re. Ana sanli masa a majaw, pat da ra ai re majaw, yawng hpe chye na shangun mayu ai lam sara kaba ya na zawn matut tsun ai. Ya anhte, dai ning na hpaji ladaw gara hku rai na ngu gaw, ngai ma hprut ngu na n lu tsun ai. Dai hte maren anhte hpaji dap ni ma hprut ngu na n lu tsun ai. Dai ndai gaw anhte ana masa hta hkan na, pat ai lam re ai majaw gaw, kanu kawa ni, mungchying mungshawa ni, yawng hkra hpe mung chye na shangun mayu hku re. Anhte n kam hpaw na, n kam sharin na n hpaw ai n re ai. Rai gaw, ndai ana masa hta hkan na anhte pat ai re ai majaw gaw, laning mi tup pat yang mung pat wa ai ra na i, hpawt ni hpawt na masa hta hkan na, yawng hkra hkyam sa mat wa ai shaloi, anhte lu hpaw yang lu hpaw mat wa na, ndai gaw, kanu kawa ni yawng hkra hpe ma gaw grai lajin ai ga rai nga, anhte n kam hpaw na n re ai, ana masa majaw re ai, ngu hpe, yawng hkra hpe chye na shangun mayu lam tsun mayu law. Alem Bum lahta sang jawng gaw Myen Hpyen Gumshem Dap kawn, mungdan daru magam ahkang aya zing madu la kau nna, mungdan n sim n sa byin wa ai majaw, Myen Hpyen up hkang ginra kata na jawng ma ni law malawng, jawng sa lung nga ma ai re. Ya dan bawda gaw jawng ma 1000 jan daram naw nga ai re hte, Laiza ginra kata COVID-19 ana kap pra shadang ni tsaw jat wa ai majaw, ginjaw COVID-19 ana sanli makawp ninghkap komiti kaw nna Laiza ginra hpe lockdown jahkrat da ai majaw, aten na wa yang malu masha, yak hkak wa na hpe mung myit tsang nga ma ai re lam, shi Sawk Mun Ja tang madun da ai.